ba nadhif. Ba gɔlɛ buŋ thɔn mɛ gɔl ni piɔw ba mɛt. Gɔlɛ cɔɔth ɛn ba kal mi do thɔn ba kal mi piɔw mɛt. Benɛ guɔk wä thɔn ni kal kɛny ni kɛn wä kal cɔɔth yi̱k wä kal ni dim yɛ benɛ mɛt piɔw mi kal kɛny ni. Ba pär kä ŋa̱a̱n a kɛ ɔt yi nyuɔm wä yi kɛ ɔt ki jal gɔli wä yi dhali yac jal gɔli yi dhali yɛ kɛ dhan yi mäk ki wunä yɛ wunä däk. Wukɛ yɛ juɔk wukɛ yɛ dhan mɛnɛ ci wi̱i̱ yɛl wunɛ dhan. Dhanɔ bɛɛd kal lɛ buŋ dhan. Buŋ gin ma dhɔk lɛt nɛmɛni. Kɔlɔŋ di bɛɛd kal lɛ buŋ dhan ba gin ma dɔɔc. Ma gɔl nyi yi̱c ba nadhif kɛ thi cäŋ ti ber kɛ yɛp ka juɔk li ber kɛ yɛp ka buɔnɔ li ber kɛ yɛp lani jɛ mɔk ni ben jɛ jiɛ däk mɔk yi̱k kɛ thi yi̱k a dhäl gam dhan. A kɛl ba juɔk. A kɛl ba buɔnɔ. A kɛl ba diktor. Wu kɛ yi diktor ŋi̱ny wu tiek diktor. Ka lieth ŋi̱ny thom wun wu ciek nu yac yi wu kɛ yi abuna abuna wu kuac ki kuac mɛ tɛɛk yu gɔk abuna promise kɛnɛ ciek wu yit dhan ciek mɛ kɛ duara bi dakɛnɛ ka kuac abuna. I̱ ju buŋ dhan yu kɛ yi jal cɛ than. I̱ dua ŋanɛ yɛl i̱ bäth ŋanɛ nɛŋ i̱ dhan. A pɔŋɔ yia̱a̱ bi ki dhan. Lanɔ kal mɛn a ba nadhif kɛ thi cäŋ. Path kal mɛ dɔɔc. Kal da bɛ dɔɔc thɔn mɛ cɔthi. So yi nyɛ cɔl mɛn a kɛ cay nyan a de nyuɔl gɔ mɔk cɔth kalɛn. Ba kɛn yin a ba kal piu duɔk piny. Ka yi kan jal. Kɔlɔŋ yu kɛ gɔl wuli di kɛn bɛɛt bɛɛt a di kuni. Badal ka guɔk yi ba bɔn cia yi da cia yi jɛ. Kuɔp ni thɛw ŋän kuɔp yi kuɔp cɔl a gwalɛk. A gwalɛk a kuɔl jaak wä lɔny. Wi̱i̱ wukal ya pat wi̱i̱ ji̱ mɔ kɔp di ciaŋ kɛn yi da a gwalɛk mɛ gɔk pecɛl. A can da gɔk pecɛl kä dhɔ buɔny kuc ya yan wä ram kä dhɔ buɔny. Dhɔk mɛn a raŋ a bɛn ba dhɔk ka wac. Ɔr guɛth dhɔ buɔny ni wi̱i̱ wä ya caŋ kɛl. Lakin gini cɔl a pecɛl ŋa̱ni yɛ lan a dit yɛ yɛ i̱ duɛt a ciɛk kilma mɛn nyi kuɔp kɛ cäŋ a kir a gɔk pecɛl ŋa̱t a gɔk pecɛl kilma mɛn nyi cik a liŋ a kɛr wä yot yɛ kin a can da gɔk pecɛl waŋ a ŋɔ kɛ dhɛ cɔl. Wi̱i̱ a cäk a ki gär. Mugatha yɔ mɔ gär. Mugatha mɛn cɔl a manyɛn wi̱i̱ a cäk a gɔn. A bɛɛn mugatha mɛn min kamu tamaninat. A bɛɛr a bargɛt kamu tamaninat. Mugatha mɛn mu kal bargɛt. Mier many bɛɛn gɛ ba kal bargɛt gɛ ba kal jur. Mier many bɛɛn a bɛɛr gɛ ba kal jur. Nyul kac a dɔŋ ɛ bɛɛr tiɛŋ many. Ba kakɛ tu jariɛ. Kɛ magenes kɛnyɛ di buɔny kacɛ di buɔny. Lakin mier pal kɛ kal jur. Jur mɛni ben a kal wä ka gwalɛk. A kal wä ka gwalɛk buŋ dam a dɔŋ kɛnyɛ. A kal wä ka lɔny. Jur mɛni ben a kal wä ka lɔny. Wä di ciaŋ. Many kɛn a yuri wä lɔny. A bɛ kɛ raŋ a din Islami buŋ din Mesihi. Din Mesihi mi nut buŋ a bɛ kɛ raŋ a din Islami. Gɛ raŋ a dhɔ buɔny kɛt. Ji̱ mɔk ba dhɛ ip kä dhɔ ka wac kɛ lam cɔl kɛ ba tiɛŋ many. Dhɔ buɔny kɛt a raŋ a yikɛn. A thaak a kɔba many ca guɛt kɛ dhɔ ka wac. A mɛn a guɔ jamni ba a gwalɛk. A gwalɛk a guɔ jamni wä lɔny. Ŋi̱n a duɔk a nyi liŋ yiwdɛ. Kɛn da duɔk ma cam wä lɔny. Ala duɔk ma cam wä lɔny. A duɔk mɔni gɛr ɔr guɛt. Ɔr guɛt a gɛr wä lɔny. Ɔr guɛt ma da da cuŋ kɛ di kuaŋ di ciaŋ. Lɛ nyuɔl many. Kuɔ thɔn. Iya mɛni peth pecɛl. Acan many dɔŋ ben buŋ jur mi nut di ciaŋ. Mɔk a ber ya thɔr guaŋ, ya kit guaŋ, ya kɛny. Gɛ kal wä lɔny ben, gɛ kal wä a gwalɛk. Mɛni peth pecɛl ba achievement. Kɔlɔŋ i̱ biɛ pa̱a̱n cuɔl a pecɔɔr ɛnɛn. A bɛ gin mi cuɔl a kuɔp wäth ji̱ kuul kɛ piny pay kɛni. Gär ben mi cuɔl a wä rɛk ɛnɛn ben. Tiɛŋ pecɔɔr a bɛ wäth kɛ kuul kɛ piny. Jaŋ police pay kɛni bɛ rɔ jur, jaŋ police a kal miri bɛ jur. Ŋɔ ba ma fath ni kal miri. Jaŋ police a kal bɛ jur. Da jaŋ ma rac ma gɔk cɔl pay kɛni. Cɔl a bɛ rɛ ba kɔk pay kɛni. Ji̱ cik a maŋ, ji̱ cik a gɔk jam rac. Jur mɛni ben di ciaŋ kä kal wä lɔny. Ma fath mi pecɔɔt, ba wä pecɔɔt wä a gwalɛk, cɛ dhɛ tuac pay kɛni, wä lɔny a guɔ jam ni a gwalɛk. Mɛni ba cuɔl ya ba pecɛl. Mɛn ni cuɔl ya ba nɛ ja. Zakaria sa dee a ba wä many ciath a tuac ki many. Ma fadha mi a gwalɛk. Mɛn ni ba cuɔl ya fashal, mɛn ni cuɔl ya nɛ ja. Ka ben Mugatha yɔw mɔk luak. Mugatha yɔw mɔk luak. Mɛn a cuɔl a Makal kä peny ka̱a̱ŋ. A gwalɛk. Yɔla pac mi cuɔl a Pan Jak di ciaŋ. Pac ma wä mi ka̱a̱l. Ma wä mi ka̱a̱l. Ma wä mi wäny kalas. A käla kä musabainat. Ka piec cɔl kɛ pa̱a̱n i̱ käla di. Pa̱a̱n a ba peny i̱ juaadin. Ka luɔp i̱ cɔl i̱ cia ŋa̱a̱ŋ dhadu. Pac di ciaŋ bɛ da gwalɛk. Bɛ da gwalɛk. Mɛn ni pɛth i̱ fishal mɛn ni ba nɛ ja. Di ciaŋ a gwalɛk pa̱a̱n i̱ cuɔl a peny i̱ ka̱a̱ŋ ɛn. A bɛɛt bi dun ma fadha. Ki wun kamil lol ki wun gin mɛk lol wun a yɛw. Di ciaŋ ma fadha nu Makal peny ka̱a̱ŋ nyɛl mɛ tɛk mi cuɔl ɔ James Obor. Ɛn a li du di ciaŋ kɛn bɛɛr a cuɔth piny kɛ peny ka̱a̱ŋ bɛɛr a däk bɛɛr a kɛl ba mi peny ka̱a̱ŋ bɛɛr a kɛl ba mi wilaya bɛɛr a kɛl ba mi Junub Sudan. Mɛn ni peth fishal mɛn ni ba nɛ ja nɛ ja. Wä di ciaŋ nyɛl cuɔl ɔ Buren. Ji̱ mɔk a näk a yiëë kɛ bäl kädɛ ji̱ ran miɛ lanɛ wäny juɔk wä kɔn ya wäny juɔk wä kɔn kɛn wa cuɔl yɛ wä ba luɔ. Kɛn i̱ da nyuak ma ba nyi wi̱i̱. I̱ da cuɔl ma ba nyi wi̱i̱. I̱ da luɔ kɛn ma ba nyi wi̱i̱. I̱ da Obama kɛ America ma ba wi̱i̱. I̱ da luɔ kɛ Bahr el Ghazal ma ba nyi wi̱i̱. I̱ da luɔ kɛ Juba ma ba nyi wi̱i̱. Lakin gina kuɔth wäny juɔk, wäny kuɔth juɔk wi̱c jɛ mɔ nyi raŋ wäny kuɔth juɔk ɛm laat. Ɛ pɛth abuna. Lakin gina kuɔth wäny kuɔth juɔk ŋa̱ny a tamam. Bakin mar, mar ŋa̱n cäk budi. A ba ji̱ ran mi. Wäny juɔk nu kuɔth kɛ mar luɔ mɔk lawdɛ. Wäny juɔk ɛ kɔɔp kɛnɛ mar ji̱ mɔk cäk budi. A pɛr ŋɔ cɔn a mar dam mɛn cäk budi. Da jam mi nyi cop mi gi mi duat ji̱ ran. For example, gɔl i̱ rɛp. Gɔl i̱ rɛp mac dee wäth i̱ ca yɔt, i̱ ca yɔt kɛ nya wän piek wä ca mɛt. Yu kal kɔp jal gɔl i̱ nyɛl a ɣɔm i̱ ko̱ thieen i̱ ba kɔp i̱ kilma mi dɔɔc, i̱ kal i̱ kɔp i̱ kilma dɔɔc, i̱ ba nyan mi mier, i̱ ba nyan mi tɛɛk. I̱ yiëë gɔl wä ben, gɔl wä piek wä ca mɛt kɛ yïn. Kärɛ bi yïn wä nyuɔm i̱ wän kuc a ŋɔt wä kɔp gɔl wän. Dee nya wän a thali ka ca yɔt cɛ. Mɛn ba wi̱c rɛɛc, mɛn ba wi̱c cok, mɛn ba wi̱c gual, mɛn ba wi̱c thol, kä bɛ kuɔp a mier a kɔp ilan kuɔp ni gɛ da tɛt wäth jam bɛn. Pop a yɔt Arab. Kal a cuny yɛ bɛn, a cak min mal bak, gɔl i̱ cuny yɛ bɛn. Yi ba kɛ yɛ bi luo, mɔk a ba nyi wi̱i̱ a nyi kaŋi, a nyi mia nyi kaŋi. Yu ka yɛ bi jiran mi, jiran mi lɔ ba jur. Yi ka yi gɔn. Di ciaŋ ni jaŋ kɛ yi wala ni yi ba ŋɔ yi ba refugee. Kini cuɔl a refugee, refugee, refugees ki dhɔk English. Kä dham mɛn a ciɛt li nyɛ kɛt. Ba dham mɛn a wi̱i̱ kɛ jɔn a ciɛt a yi mi ciɛl wa kɛ buɔl ŋa̱n mɛn yi ba refugee. So asa yi ba refugee. Yi tɔŋ yi jiran mi. Unyuɔl lu buda jiran mi. Ɔn a duɔ̱ɔ̱ŋ kal wut ben a ba ɔt gɔn ki jal gɔl gɔ. Ki ca pɛk piny ki ca cɔŋ bur gɔn ni cɛ ka wi̱i̱ in ki nyuɔli. O jal kal kɛ lɔŋ buda wäk kɛ lɔŋ buda kɛ mɔk a ba cua caŋ da luɔm a luɔm yi kɛ nyan kɛ wä yit wä di ciaŋ kɛ ba yit tani kɛ pɛ jiran ni bi kal. Wuɔn mi pɛr kɔ tɛɛk. Bɛnɛ kɔ wäny kɔ juɔk kɛn mar jiran mi pɛth ji̱ mɔk a law mar yi lan ji̱ mɔk a raw kɛ kuc yi asasin gin mi gɔk yin mi nut bɔŋɔn. Jiran mi ɛn a ba waadun. U jiran mi ɛn a ba nua. Ɔlɔŋ li̱th yiëë i̱ bɛɛt miɛ jiran miɛ ba nua. Nua i̱ ya cuŋ wa. Ɔ di ciaŋ. Nyɛl la cuɔla. Ma fadha mi piny kaŋ a bi. Ɔ kam ji̱ ku tuɔc yiëë. Ca kuɔp kuɔp mi tɛɛk nua, ca kuɔp kuɔp mi tɛɛk cɔl ku ji̱ bɛɛr kɛ kɛ ji̱ kɛl. Mɛn ni peth fishal, mɛn ni ba nɛ ja. Anɛn ka beni Malakal. Malakal County. Cɔl yɔl a Waw Culuk. Cɔl yɔl a Waw Culuk. Kɛ lɔŋ wadi bi ka leny min mɛ gɛn la di Waw Culuk. Wa bär wan dharu. Wa cuk ciɛt mɛ gɛn dharu lan wa kɛr ka miri. Miri pɛthɛ gin mɛ yɔt miri ba ji̱ ben cɔl no̱o̱c dharu. Lakin wa kal. Islam mi wä lɔny mi a Agwelek wa wan waw Culuk. Waw ma bɛ wa tɔk waw ki wut mi ŋɛɛny ki liny wa kal Islam mi wä lɔny wa wan waw Culuk. Nam a ŋɔl yie, nam a kɔm a Padang kini udut ba nam kini wa ba duat lɔŋ a kiɛli. Nam a ŋɔl yie ki Islam mɛn ni o Malakal a mak yie wa ɛ Malakal di ciaŋ. Jɛc mi ɛ yɔl a Malakal ki tuac. Mɛn ni ba cuɛl yɛ ba fɛcɛl mɛn ni cuɔl a nɛ ja. Malakal kä dee kɛ lɔŋ ni yɛ ba ka tuɛc kɛ nam ŋɔl yie kä tuɛc wa bɛ ri wan wa ri ja cɔk Khartoum. Nam a ŋɔl yie kä Salam mɛn ni tuɛc mɛn a tɛɛk kɛ cuɔl a Salam. Wa wan Malakal kä tuac cɛŋɛ. Dolep a wumi kaal. Kɛ lɔŋ Dolep di yap yie ka tuac. Kɛn wa ja kä bi tuac wa nyaka. Ba di yot yie dhar wa ba gɛ bilɛ. Wa kɛr ka miri. Bä ri yot yie. Lan wa kɛr ka Junub Sudan ben. Uŋa̱a̱ny yie kɛn a kɛr wa kasaran mi bɛ di a gɔk wa. Lakin ki tuac col a tuac mɛr. Dolep a mak yie. Malakal a mak yie. Dolep a mak yie. Waw Culuk a mak yie. Wa yɔl a Dolep di ciaŋ. Puɔth kɛ nyi duay. Puɔth roth kuɔŋ. Puɔth daak wä nyi kaŋ. Agwelek bɛɛr a kɛni. Mɛn ni ba cuɔlɛ ba fɛcɛl, mɛn ni cuɔlɛ ba nɛ ja. Kɛ lɔŋ leth yie Salam, Salam mɛn a kɔm siathi mɔŋ cɔl i̱ buŋin mi dɔɔc ma guɔk i̱ yuan. Siathi mɔŋ ni thakin ma wu ŋäny wä kuny wu ba mɔk. Kuɔp a kɔm wunɛ kɛ ni gɔɔc mac ji̱ nyak gɛ jeŋ. Gɔɔc mac Agwelek ku ji̱ nyak gɛ jeŋ. Ku duat yiu bäth kɛn Agwelek luth yeth mucakɛl. Ku ciŋ wu tiŋ yiun. Wa Agwelek nyɔn. Kala du yiu tariga mɛ ben yiun. Kuɔp ŋäny wä kuny tamam ca kɛ nyi ca ɔlɔny ɛn ɔlɔny nyi ca yiɛ la ɔlɔny da ca. Lakin ɔlɔny ba ca yiɛ kɛn Agwelek rɛny wala kuɔp bu ba liŋ yiɛ la du ba jiɛ mara jiɛ. Kuɔp a kɔm wunɛ kɛn nyi nyak jiɛ jäŋ. Kɛ gɔɔc mac a tha wunɛ kuɔŋ yiu lɔk ku thiath mɔk cɔl. Jiɛ mɔk a kɔɔp di ciaŋ i̱ gɔɔc jäŋ a mac. Ba mut bäth. Ka cäth jam ɔlɔny kɛ dɔc, ka cäth Salam dɔc, cɔl a wan wä mieth mi gi̱i̱ kɛ Salam mɛni. Wä kɔn ba duat i̱ wun wä tɔk i̱ läŋ cɔl. Wun wä thieen i̱ a kal nua. A bɛɛr ki nua. SPLA-IO kɛ SPLA-IG. SPLA-IO kɛ SPLA kɛ gin jɛnɛ. Wär col mɔk ba SPLA-IO kɛ wär col mɔk ba NDM mɔk lam. Wun a kɔp ji̱ gabal kɛ dee yaŋ ɔ cath ɔlɔny ki nua. Kɔp ni ŋäŋ ŋäny tɔr kuny diɛɛr. Ben a bɛɛr a kɛny social media kɛ dha mi nyual Agwelek mɔ nu dha. Dha mi nyual Agwelek kɛ dee mi nut bɔŋɔn. Bɛ leny bɛ kuɔp Agwelek ba nyual dha dha ŋäny ya ta ma ŋu kɔr iŋɔ. Wun a kɔp yɛ ŋɔ cath jɛ ki nua. Kɛn a dɔɔk ɔlɔny wä wun a ŋɛ ɔlɔny wä thɔ wäl kä wi̱c a kɛth nua. Nua mɛn di ciaŋ pɛth mi wun a kal a wä ci nua mɛn ba nua mia Agwelek. Nua mɛn a kal yiu kä wen kɛn cɔl näk yiken. Nua mɛn i̱ kal a wä cieŋ wu pɛth murta in di ciaŋ wu ba luŋ wu kal a wä cieŋ a kalas. Nua mɛn i̱ kädɛ ba nua Agwelek wu ba nua cɔl ca pɛk kɛ jɛ kɛl kɔn ko lany bɛn ji̱ ca pɛk kɛ jɛ kɛl. Ki nua mɛn i̱ cɔl ba nyak ta̱a̱ni wu kɛny mi kal i̱ yiu nu mi nuth boŋɔn yäp daak kä jam mɔk ma guɔk yɛ a lɔŋ kuny nu kɛny ni wu ba wan kɛny ni. Kɛny ca i̱ wä lany cɔl nu lany ca i̱ di lan jaak mɛn a tɛɛk dua ca i̱ lakin ba ca i̱ kɛn a gɔk pɛcɛl. Ba cay kɛn cay wä kuny kɛn pɛth nu kuɔk kɛn a gɔk pɛcɛl. Cay kɛn a da jam ma duar rɛny kɛ dam ji̱ mɔk duar gɛ rɛny. Wa da cɛth wa ŋa̱ny wä kɛ bɛ jam mɔkni. A kiɛl a kal kɛn ba jäŋ a Padaŋ lakin jäŋ a Padaŋ a wum yee tiam. Lan a buŋ udut mi ba nam asa udut mi na kɔm yek ni udut ba nam udut mi ni yakɛ. Udut mi ni yakɛ. Udut mi na kɔm a Padaŋ ba nam ni wa wäth mier mɔkɛ. Wa wäth mier mi gi̱i̱k kɛ mak yee kɛ tuac salam. Wa ca wäth käth a kiɛl mɔk a dɔŋ. Lakin ca käl wä ket. Ba käl ŋɔ ca käl wä ket. Mac mɛn a kɔmɛn a yɛ mac mɛn in gɔc mac mɛn in cɔl ka rɔbɛn. Wä rɔbɛn käc mi nɔk. Mac mɛn in kɔlɔŋ gɔc di ciaŋ di. Mac mɛn in kɛny kuɔp i̱ gɛth ciaŋ mac in gɔc a guɛlɛ jiɛ kiɛl a nyak ni mi ka nyak jiɛ di ciaŋ. Wä ya i̱ ben ca nɛn. Kɛn i̱ wä gin ni tɔw cɛŋ a guɛlɛk. So wu ŋäni yun ka kɔp wun di tɔr kuny cɛth ka wi̱c kɛ ŋɛth yɛ bɛ cɛth ka ŋɛth. Ŋäni yɛ kɛ nɛ gɔk ŋɔ. Jamɛ gɔk yiu dee kɛn ji̱ nyak ɛn ji̱ nyak ɛ nua wu ji̱ nyak ɛn ki mɛn ki ji̱ nyak ɛ jaŋ wu ji̱ nyak ɛ mɛn bä ba kɛn a guɛlɛk path. Wu gini pany yiu kɛ tir kɛn a guɛlɛk lɛŋ wu a guɛlɛk ba lɛŋ piny a dhan buŋ dhan bä lɛŋ a guɛk piny ɔlɛ jiɛc mɛɛk ma guɔk lam cɔl liŋ kuɔp ni dɔc jiɛc mɛɛk ma guɔk lam cɔl buŋ ɔ tɛk. Ɔlɔny nut ki Parɔm ki jäk a guɛlɛk ben ki Zikria ki Many ku Nɔk ki Pecɔt ki Nyal a cuɔl a James ki Peny Kaŋ County ki Nyal dɔk kal u jal a guɛlɛk ɛn a kal yun a kal u ma kal nɛn u bäth a ciɛni. Ya lam a gɔk tharɔth a NDM ya rɛ bɛɛk a jɛ cuɔ i̱ ma fath a kal ba dam mi ba luäŋ yi̱k a gidam yun kul kul. Muk a tha ma kal wä ja kan dha kaman mi a guɛlɛk. Jiɛc mi guɔk lam cɔl a ro col mi ba siath mi yi̱th muk tap lam cɔl mi nut buŋun. Buŋ ɔ tɛk liŋ kuɔp a dɔc buŋ ɔ tɛk. Buŋ ɣɔn. Piny cɔl cɛ mi̱th a guɛlɛk. Mɛn a ŋa̱n a pa̱ny Kuɔth jiɛc ji̱ läm cɔl. Mɛn a di cäŋ a cak i̱ mac ca päth wi̱c kɛn tuɔɔk ka ci kɛ leth. Yi ŋa̱n wä pɛm Kuɔth yuk kɛ piec wä kic. Kɛ piec wä kic kɛ ta̱a̱ŋ kɛ nyɔk kɛ piec yi kɛn a ŋɔa cuɔp kɛ ca pa̱ny jamni. Buŋ jiɛc mi guɔk läm cɔl. Jiɛc a kuɔl wä lɔny nɛ jiɛc ni ci dhɛ baŋ wä luk ji̱ kɛ lɔŋ Kuɔth jiɛc mi luac duat yi yääp kɛc mi käth yi. Yääp kɛc mi käth yi. Wä lɔny ci ka cay wä kuny lan a dha̱a̱ war a dha̱a̱ nyi cay dhan. Cay mɔk a cay ɔ lɔny a ben cɔl tɛɛk di ciaŋ kɛ lɔŋ lɔny ben cay a ciɛn kɛ jam a guɔk jäŋ war ci ka luth mac jäŋ. War ci ka cuaak nua war kɛ dha näk yɛ kɛ bɛ lac. Wä jäŋ dɔ̱ŋ kɛn a ba tiɛŋ man miɛ. Kɛ lɔŋ wa yɔl a salam wa ba nyäk jäŋ war nyäk wa nua. Kuɔp a kuɔp wä lɔny a cɛn kɛn a cik cay lan kuɔp ni a southern dɛ ba wä ko̱t a tuɔ̱c muni. Wä ko̱t ŋa̱n mɛk wä liny gɔ̱k lan da ji̱ mi ji̱ guɔk jäŋ a pɛ da̱ŋ cul dhɔn ca guɔk guɔk mɛ tɛk kɛn wä cɔl cua̱k ɛn wä. Wä dhɛl yi̱k ɛ lua̱ŋ di cäŋ lan wä kuny nuk kɛc ni. So dhan mi cɔɔr a guɛlɛk piny ɔla mi̱i̱ri mi guɔk bumän ɔla siathɛ mi duat yi̱wän. Kɛ läm cɔl siathɛ mi ba NDM dha mi SPLA-IO mi nut bumän. Ɔla jiɛc mi guɔk läm cɔl. Nyul kac a dɔŋ anɛn. A guɛlɛk ca wäth yɛth kɛn. Ya naŋ diaar a guɛlɛk ca wäth yɛth kɛn. Dee ji̱ cäth a ŋɔ ji̱ cäth a dhämän ji̱ ba wäth cäth sakit. You know? A guɛlɛk a gök nɛ ja. Ba nɛ ja. Kuɔp a cuɔl a kuɔp gär kä luak ɛnɛ na. A buŋ mi cälä. I̱ biɛ wä wä kuɔp gär kä luak da̱a̱k di ci ka nɛnɛ kɛnɛ. Di cäŋ a pä kɔm gär mi da̱a̱k di ci ca kiu ji̱ mɔk a kɔm mi yi̱k nɛ dham lo̱k dham lo̱k. Lan i̱ ba dham mi wä rɔk. I̱ dua kuɔp kuɔp luak. Kɛn i̱ da luak ma kɔm i̱ ba wi̱i̱ yɛ bɔ jal luak thiaw. Yɛ ba dham mi a guɛlɛk yɛ bɔ col. Lakin ka tɔ̱ŋ i̱ luak yɛ bɔ jal luak. Gär ci ka ya yɛ bɛndɛ buŋ dham mi guɔŋ. Cuŋ i̱ läw ka luak ku nyual i̱. Luak ba puɔth wän mɛ ya ba nyɛ luak wi̱i̱ ya ba jal luak. Ka kööp i̱ jam rac i̱ luak i̱ ba wä biël i̱ ba wä kuthom i̱ ba wi̱i̱ ya gär ba wi̱i̱ ya ben. Lan pär puɔth wä tɛɛk i̱ ya thiaw. Ka lɔŋ yo̱o̱r i̱ da gi̱m nyin bä ba guɛt a luak luak media. Bak mi kɛ jam ben mɔk a ba gär nɛ kɛ ba guɛt a gär ben kulu jam gär ba guɛt a gär a kɛc ŋɔ. Tiŋ luak nu pany gɔny. Tiŋ gär wu burɛ yɛn WhatsApp wu kööp a i̱ luak wu kööp a i̱ luak wu kööp a i̱ luak. Luak nu pany gɔny. Te kɔlɔŋ ni nya gɛ bi̱ny mɛ thin ma yot ba guɛt a luak pi̱i̱ wu ku mak a wäŋ. Kinɛ pɔŋ ɔ guɛt ba luak. Luak da cäk guɛt jam dhäär kä nyiŋin. Luak da cäk guɛt jam kä nyiŋin ma luak mar yi̱ wä thɛw. Ni mi ka mar wä gär. Gär ma mar yi̱ wä jam ben ku kɔk ba kɛc yi̱ wä da tik a kɛl yi̱ wä da jam ben wä luak paŋ räth kuɔ̱ŋ. Tiɛŋ ba tiɛŋ pɔn pi̱eth wä ca mɛt ka paŋ luak. No. Luak dhäär wä ka̱n tik a kɛl. Luak dhäär wä dɔk bi cak kɛ wɛc luak ni mi ka cäk wɛc gär. Luak wä dɔk bi cak kɛ wɛc luak ya tɔ̱ mi thaban. Ni mi ka cäk gär kɛ wɛc gär lan gär ni cäk kɛ wɛc gär ben ba gär a kɛc a kɛc. Luak dhäär wä go̱o̱k cäk kɛ wɛc a kɛl kɛ ba wɛc luak. Pɛth mɛ cälä kɔlɔŋ pa̱ny iliny kɛny dee ya kɛ kɛɛt a bäth ya kɛɛt a ciɛt gär social media. Yɛ ba wä jal luak yɛ ba dham ya guɛlɛk ka ben a kɛny yɛ ba kiɛt wä lɔny yɛ ba kiɛt ɛmɛn. Kul kul. Lan buŋ dham mi nyi kiɛt du tuŋ yɛn ka kɔɔp buŋ nyiŋ luak. Buŋ dham mi nyi kiɛt yuda jak luak i̱ gär. Yuda tiɛŋ dɔŋ gär. Ɛ wut guɔk mɔk gär ba maak kä piny. Guɔk mɔk gär mɔk a guay luak ɛ gär ba maak kä piny. A duar a wan ya wan a maak piny. No. Kɔlɔŋ a taksim a duar yun wa ca guɔk taksim. Kɔlɔŋ a liny dhar ji̱ ca kɛt. Ma cɔl a ben ca kɛt kɛ kɛt kɛ tɔŋ. Cɔl a ben ca yik ɣöö na kɔlɔŋ a tuac wa ca kɛt. Wa nu rɔ ba cɔl. A ŋɔ rac kɛ ni. Lan wun a cak mu ca kɛl mɔŋ wu tiɛŋ gär wun a bi social media kä tiɛŋ wu yic a WhatsApp. Ki kuɔp i̱ tiɛŋ luak wu kööp i̱ tiɛŋ luak wu go̱o̱k nɛŋ nɛŋ i̱ tiɛŋ luak. Ai gi piny min a guɔk i̱ tiɛŋ luak cɛ ka mo̱o̱r i̱ wun. Wä wäth kut kut wä wɛy buŋ gi piny mi ŋäc yio̱w mi cuɔl a gi luak wä cäth bäth wä wäth mier wäth. Äm di äm di äm mi wä gɔɔt äm di äm mi piny ka̱a̱ŋ äm di äm mi kɛc. Lakin wä cäth a kɛc kɛl jɛ wun ba gär. Wun ni gɔ̱o̱k jɛ mun sori ɛ wun piny piɛth i̱ wän. So kɔlɔŋ wä luny guɔk jɛ ma ba jam luak thiaw. Imi ka ca wɛy mun ka thaap piny ka̱a̱ŋ anɛn. Wu bat cuɔy wɛy luak wä cuak luak cik a cäk wɛc ben. Wu luak cik a nɛŋ tik a kɛl. Wu luak cik a nɛŋ law a kɛl ni mi ka bɛ gär yɛr a law a kɛl. Aŋɔ rac kɛ ni. Kiɛt wu nya guuk wut ɛ gua̱a̱cdɛ. Nyɔl guɔk mi guth social media kiɛt wä kɛn lo̱k ba nyɔl man lo̱k ba ya cuɔw lan wä ba luäŋ yi kɛn. Ka ben a social media ka kuɔp kä lɔk yi a nyiŋ wi̱c a cän buŋ dam a wi̱i̱ a mac dam a wi̱i̱ a nyimia dam ba wi̱i̱ a waŋ dam lo̱k ba ciek a mac kɛ ba wi̱i̱ a. Lɛn mini ba liny. Na kɛrɛ gɔɔy mac. Kiɛt wä guɔk mɔk di ka wi̱i̱ kɛ guɔk kɛ jam a gɔk yi kɛ jam gär kɔlɛ gär a tiŋ gär mal. 02 bä jal gär tiŋ ɛ mal. 02 wä kɛ na tiam i̱ tɔ̱ mi thaban ma tiam ka wɛc tɔ̱ mi thaban ji̱ ta cuak mi dɔɔc tɔ̱ mi thaban ca puɔt i̱ thom tɔ̱ mi thaban ba lɔ̱ŋ ba cak ba bɔɔth. Ba juɔk a muc jam ni tɔ̱ mi thaban yɛ 02 yɛ buŋ cuak peth gin mi weth kaal i̱ tɛɛk thaak i̱ ru cip gidam tɔ̱ mi thaban. Da yɛ buŋ cuak. Caŋ ciak wɛc mi dɔɔc buŋ cuak mi nut. Buŋ bul mi nut dhɛɛru bul mi wä peth munadham. Ka wec da wec a i̱ bermil. Lakin tɔ̱ mi thaban ka yiɛɛr ba lɔ̱ŋ. A muc a juɔk ba cäk u ba lɔ̱ŋ u ba bɔɔth. Bäth gin mi wäth yaap kä kuɔp gär kä kuɔp luak daak dee ma fi. Ji̱ mɔk ni yɔ kɛn a bet i̱ gidam cɔl a päny wä lith ca̱ŋ kɛ lɛ dɔw jal gär ma ciak wɛc ma dɔɔc. Kɛ lam cɔl ben a ŋɔ pänani ben kä ka̱l luak. Jɔn a dhɔk ka̱l a Jɔn a dhɔk ka̱l a kiny ba ka̱l a luak wä jal kɛ rɛk kiny. Cul wen a luɛt ka̱l a kiny. A thiey wä bat ka̱l a kiny. Lo̱ŋ wä ta̱a̱ŋ a lik ka̱l a kiny. Ma kɛ ka̱l a luak ba gi piny cɛ kɛ guɔk yi kɛ peth gi piny ma da̱a̱ moot. Peth gi piny ma kop a gi da̱a̱ wun suri ma ni nɔw boŋän ba juɔk a ka̱l kɛn ba gin a guɔk kɛ da̱a̱m. Da̱a̱ piny moot i̱ far kɔn. Kɛ lɔŋ a kɛc siathɛ dee luak gi̱i̱ kɛc siathɛ ba gin piny cɛ kɛ guɔk gin i̱ mar guɔk siathɛ mar yi̱ kɛn. Guɔk siathɛ mar yi̱ kɛn. Ɛn a di ya lam a ko̱l ɛnɛ ya Diktor Aduɔ̱ŋ Nyaba ya wä ya Dɛŋ Ajak ya Pagan Amum a luny kuany ya wä lɔny ɛnɛn luaŋni ben luaŋni ben ya wä thɔw wä loŋ ya mɔr ko̱n wä kuc. Gin a cuɔl a jiɛc ki siathɛ mar luak. Peth gin piny mi cuk ji̱ tɛɛl piny kä tɛɛk. Gin a pär kɔ tɛɛk di cäŋ gin tuac mɔk ni ka kääl kɛ luak tuac mɔk a kääl a paŋ cieŋ gär dɛ. Gär nyi tuɔ̱ɔ̱ni tuac. Tuac mɔk a kääl wä nɔk kɛ gin wä kääl ɔlɔny. Tuac mɔk a koor gär pi cɔɔc ben gin wä kääl ɔlɔny wä jal luak. Tuac mɔk a koor many dɛ gin wä kääl ɔlɔny a kuany bi wä ba muɔth lum ni kɛny kɛny. Yuda dhubath ma dada yuda ŋɔ. Luak kɛ kɔlɔŋ kɛ ŋɛny jiɛc kɛn ni ma jiɛc mɛni ba i̱ go̱o̱k i̱ bɛ raw i̱ kɛ bɛ thɔ. Jiɛc ni ba jiɛc thɔ kɔlɔŋ kɛ ŋɛny jak wala kɛ ni wä gɛ jak kuny ji̱ kɛ cäŋ ba gin mi liŋ piɔw gär. Da jiɛc luak ma pany kɛ cäŋ kɛl ka gär gɔc i̱ kɛn. Peth wun a kääl wä kɛ dhuru. Ba gin bi meny guɔk luak gin a cuɔl a kɛ thiathɛ kɛ kɛ jiɛc dee mar i̱ kɛ thiathɛ peth gin ma mot jiɛc kɛn. Gin a cuɔl a guɔk pɛ nɛn a ba guɔk luak da jam mi dhi̱i̱m ma gɔk luak ma wa luäŋ guɔk kɛ gär. Wä ba juɔk a muc gin. So jam ni kɛ ben nyɛ mot. Dee ka pa̱ny social media wi̱c ɛ WhatsApp ɛ wä biël ɛ kal yio̱w dee a kɛn a wäth wä biël ka ben ɛ thɛ dee. Da kɛn ma kithɛn. Lo nyuɔl gär mɔk a kal social a kɛn a wäth yi̱k ɛn. Wä na nu mal jɛth. I̱ kɛ siasa ɛ media kɛ ŋɔ ben kɛ leny kɛ jiɛc kɛ ŋɔ ben luak ba dominate. Ba gi piny meny cikɛ guɔk i̱ wun. Peth gi piny mɔ mot yi̱k ɛn. Ba gi piny mi nuɛ mi wun kalɛ i̱ kuay wän i̱ kalɛ i̱ kuay wän. Kɔlɔŋ a gin a cuɔl a pɛ ciöödɛ nɛ ɔ pɛ ciöödɛ ma cak a pɛ nyi kaŋ. Nyi kaŋ a kal a kɛnyɛ nyi kaŋ nu kal a gär nyi kaŋ a kal a luak. Nyi kaŋ a kal a luak. Buŋ gär budun luak ji̱ kal a luak ben kua̱r rath mɔk yɛl gär ben kɛ kal a luak. Nyi kaŋ mɛn a kuŋ cɔp dee ba mi bä puɔc luak. Nyi kaŋ mɛn a dɔk cɔp a ber nyi kaŋ lath kä a dhuɔth ba nyi lual luak. A luny ben nyi kaŋ bä kaŋ. Wä ben lar ya waw ya peny duay a can wäth yiwun. Jam ben kä kal a luak. Ba jam a guɔk na wä gɛ yur wä gɛ mu guɔk na wä peth jam a cuk kɔm kä liny de ciaŋ kɛ ni kä kal wä kä tɛk. Na wä mɛni bɔ rɔk kɔlɔŋ ji̱ ca kɛt ji̱ ya kɛt wä buŋ liny ma luŋ wä social media. Ɔla liny guäät ɔla liny tuec ɔla liny ŋɔ jam ni ben kä ya cieŋ luak ba gi piny ma yur wä yi kuay wän. Ba gi piny ma yur wä yi kuay wän. Wä ben bok. Wä ba cam liny. Wä ba bok i̱ siasa kɛn a kööp ji̱ wä ca yic kɛni. Liny ji̱ ca nyäk thɔɔ ji̱ ca thɔɔ. Wun ɛ kɛn wä ba yiëë thɔɔ. Wä ca bok. Siasa kuc ji̱ wun. Nya media min a käl ŋɛ di ciaŋ dee gin a cuɔl a ŋɔt daadɛ. SPLA-DC a käl wun nyɔk di ciaŋ ba mi luak. Ba mi lam a kɔl a jawin. Buŋ gi piny ma pa̱ny cak wä gör kä dee kɛt. Ilɛ cak a luak a jani bi kɛni. Ba tarik mi a kɔp kɔp ni. Ba peth gin ma mot ji̱ kɛn kɛn luak luak ba ji̱ marac ji̱ naw. Wä ba ji̱ marac ji̱ di mac kɛn kal gɔl lany kɛn paŋ a kiɛl. Kɔlɔŋ i̱ ka gör di ciaŋ cu luak paŋ kuni mɔk a nyak kuni cu luak paŋ kuni. Cu luak paŋ kuni mɔk a nyak kuni. Cu luak a päŋ manyɛ nɛ a päŋ kac ɛ bɛn mɔk a nyak kuni. A can wu ben rut ciaŋ wu ba gok samar ɔ. A duɔk mɔk a kɔmɛ nɛ kɛ ba duɔk many da̱a̱dɛ a duɔk mɔn ɛŋɔ ben kɛ ba duɔk bony kɛ kälɛ wä kɛ cieŋ bony. Wä kɛ di kuany mi̱i̱ri bi Junub Sudan dan kɛ ba jam mi̱i̱ri kɛ na ka bi gin a cɔl a benzim na gin a cɔl a ba dhɛt kɛ ba jam mi̱i̱ri kɛ jam dan. Yi nyi wekɛ nya nuth mɛ nyi wekɛ nya ma thin kɛ dɛ yi ŋa̱n a yi̱i̱dɛ kɛny ni nya ma thin bä nyi wekɛ mɛ nyi kɛ dhɛt kɛnɛ da 2% of oil. Mɛn nasba mi 2%. A nyi wek ŋɔ a nyi wek a Fadaŋ. Lo tieŋ Maluth lo tieŋ Ruwɛŋ lo tieŋ Manytiw. Nya mɛn thiaw ka a duɔk mɔŋ ni mi̱i̱ri nya bäth 2% bäth kɛnɛ wek wun tieŋ pay dee jam ni ba jam mi̱i̱ri. Wunu kɛt yi wunu ba tieŋ gär buŋ da̱a̱ mi kɔɔp kɔp bu social media. Nya guuk wu cɛ yi wu ka̱a̱l wu tieŋ da cuɔl ɔ biël ɛn a gua̱a̱k kɛni da nya nyan mɛk ma mäk baŋ ma da guɛy kä kuɔp luak. Da nya nyan mɛk ma mäk baŋ wa nya nya gär cam da guɛy kä kuɔp luak ɔl cam da guɛy kä kuny. Ma ku nyuɔn guuk ma gup piny. Yiw da jam mucuɔr ma kɛth yiw wä ba pi̱i̱r yiw wä muc ana wä jɔk. Wä ca yic kɛn a yic ji̱ bɛ leny bɛ ŋɔ bɛ nɛ tha a guɛlɛk guer gär mɔk a ben ni wec a guɛlɛk ben gɛ yaŋ guaŋ nyi kɛ yɔ cɛn thaw ber a piny ji̱ rɛ wuni di ber a piny. Ɔ la mac ma gɔc a ta̱a̱ni. A yuɔk wä gat yakä. Wät wä ben kɛ yakä. Lakin wät wä dɔ̱ŋ kɛ ŋi̱n kɛ ni wä lɔny a dɔ̱ŋ kɛ ŋi̱n parɔm a dɔ̱ŋ kɛ ŋi̱n. Kä lɔŋ wä ŋɛɛny a guɛlɛk di ciaŋ ba ŋi̱n ba ŋi̱n a mi̱th yɛ kɛ ni. Wä ben ni ŋi̱n wi̱ny ca juan dhuɔth. Nya jiɛth ni mun wä yiw ji̱ ca juan dhuɔth wäl gini guɔk gini mi rac wä ba muɔth lumin ka ji̱ ka gäru thum ca gɔny bath wä ba muɔth lumin wä ba muɔth lumin wä ba muɔth lumin. Bene gini rɛy nyun wä ben ni ŋi̱n. Wä ben ni ŋi̱n wä ben ni kɔɔk ki yɔm dɔc. Kini gin rac ɛn a guɔk ɛnɛ. Cama ŋiɛw a pa̱ny yiw thieni ji̱n ŋɛw jäŋ cä la dhil yiw ŋɛw jäŋ. Alith. So wun nyun guɔk mɔ guk käl wun dee tuɔc kɛ piny buŋ dam da kuɔp wun. Lanɔ wä ba tiɛŋ luak luak mar yiw ɛn kɔlɔŋ wä guɔk yɛ kɛ guɔk luak da̱a̱k dɛ. Nyam bi diaal mɛn a cuɔl a mi luak dɛ wä guɛɛdɛ ba luak dɛ kuc yɛ a min a guɔk. A ken cik a gɔk yiw wä support. Dan wä da jam dhɛn mɛ guɛɛdɛ nyiŋ luak wä da jam dhɛn mɛ buɔn. A cian mun wä tɔk a tɔc kɛ tik mɛ ŋa̱ny räth kuɔ̱ŋ wä pa̱ŋ räth kuɔ̱ŋ wä gär gɔ ci bɛ kɛ jɛ kɛl wä ba yiëë kuɔpni. Wä da wɛɛdɛ mi wän wɛɛdɛ mi wä ba mɛ mi yiëë wän wä tiɛŋ luak. So da jam mi gi̱i̱ mɔ ku nɛn yiw mɔ ku guɔk yiw kɛ nyiŋ luak gɛ tɔk kɛ dhut mi wun gɛ ba guɔk a gɛn gär gɛ guɔk yiw wä kä to benefit from it. Da wɛny mɔ ku cak a wɛny wä luak ben. Da wɛny mɔ ku cak a wɛny wä luak ben gɔ cak a tɔm idhaban. Wɛny wä luak ben ni mi kɛ ni cak nyuɔl gär wɛc. Wɛc wä luak ben ni mi kɛ ni cak wä gär wɛc. Pɛth gin mi rac pɛth gin mi cuak jɛ. Gin ni bas nya guɔk wudɛ maak wɛ piny. Nya guɔk wu cuɔl wä biɛl maak wɛ piny. A pany yɛ kɛ jiɛ ka bunan mɔ ka cäth kɛn kɛn wu yaay wa kɛ kɛ tɛc wec ba luäŋ yi kɛn. Wä lɔny dhɛl luaŋ yi wun. Räth kuɔ̱ŋ a dhɛl luaŋ yi wun wä kuny a dhɛl luaŋ yi wun. A pany yi wun ida räth kuɔ̱ŋ mɔ cieŋ yɛ gɔk fi cɛ lɛ yɛŋ räth yɛŋ ɔ. Tɛ la a lip a näk jiblɛn a näk jiblɛn cieŋ räth yɛŋ fi cieŋ räth kuɔ̱ŋ. Wä cɔl ni kuɔk kɛ mɛn räth gɔk fi cɛl. Man ka ben ilaw da jam mɛ reny da jam mɛ dɔɔc mɛ cuɔp. Alfred a kuɔc kɛn a ben kɛ dam jiɛ ji̱ ca tɔɔ cieŋ ɣɔn. Alfred a kuɔc a ben ba zun a kɔmadɔr cɔl a thum cieŋ ɣɔn. Lakin da jam mɛ dɔɔc ma guɔk Alfred a kuɔc a ben a gɔl wi̱i̱ a kɛ nyi yɛ bä kuɔl wi̱i̱ a ba jak. Ya kɔɔp a ji̱ mi ŋäni yɛ. Pa̱a̱ni a bɛɛt lam pa̱a̱ni a bɛɛt wä luŋ wä luŋ ni bä wä ka̱y wä ka̱y bä bɔɔth. Pa̱a̱ni a bɛɛt mär kɔn kuc wi̱i̱ wä cuɔl ba kamrɛt wä thaw wä bä jɔk cuɔl ba kamrɛt. Ŋa̱n a da pem kɛ piec lam a kɔl kɛn wä thaw ba mɛn wä thaw wä bä jɔk. Jak ni yɛ. Jal a mi̱th ni yɛ bä 27 sana wi̱i̱ a. Ɛn a kal mɛɛrɛ kam jiran kɛ jiran ba kual dan a kuɔp yɛn ɛ kɛn ɛ. Jiran mi wän ba ba kua wä da bɛɛt mɛɛr kɛ ba kua. Da thɔɔm a bɛɛt a lut mɛ tɛɛk ɛ kam wän wi̱i̱ a kal mɛɛr mɛn ɛ kam ba kua kɛ nyi yɛ. Kɛ lɔŋ nyi liŋ yiw kɛn ɛ da jaak mɛn wä pa̱a̱t ɛ guɔk. Jal a pät ɛ guɔk ɛn ba kuany rɔth ɛ diɛŋ. Ɔ can ɔ law mi kɛ kuany ɛ wi̱i̱ a. Ba mɛɛr ɛn a kal ɛ wi̱i̱ a. Ba kua cip kɛ kɛ la di ciaŋ bul li̱ny ma nyäk kam ba kua kä nyi yɛ tani. Li̱ny a da nyäk kam ba kua kä nyi yɛ cieŋ wi̱i̱ a, if I remember. Ba li̱ny jal mi cuɔl a tui tui wi̱i̱ kal jal fa wän. Dhik nu ma wi̱i̱ dhi jal ba kua. Wä dhok ya lɔk dhok wä nyɛ ka kɔl gɛ nyɛ ka kɔl kal lɔl. Kɛ lɛw kɛ lɔŋ dhok wä ba kɔl kal tha̱a̱ŋ kɛ kal alal gɛ nyɛ ka kɔl kal lɔl. Kal ba kua kä ka nyi yɛ kä dee cäk. So dhiaŋ a with wikit mi käc. Lan yiëëd a system mi kɔk wa cɔl kɛ lɔŋ nyuɔl wi̱i̱ yuac käc. Dee i̱ kɛ i̱ dhaan dhaan mi yiëëd dhɔk kɛnɛ nɛŋ a dhiaŋ kä pɛ nyuɔl a näk käc wä ŋɛ̈ a ɣɔk ka ŋa̱a̱n wä beny i̱ ca kɛ i̱ jak wi̱i̱ ca kɔp i̱ jak kɛnɛ mäk dhiaŋ. Mɛn ba cɔl ba kɔ ba mi nyuɔl mi yiël nyuɔli dhiaŋ ci ka maak i̱ ɛ ŋa̱a̱n i̱ ca nin. Thiriik mi kɔ. Lakin peth kɔ ba gin mi ba guɔk i̱ kuɔŋ miɛ kɛ nɔ thɔm kɛ ba thaw i̱ kɛ i̱ wee kɛ thiriik mi dɔɔc a beny. Wä dhɔk nu i̱ kɛn. Lakin i̱ ji̱ ka kɔp i̱ jak ni mäk dhiaŋ. Ka yuk mäk dhiaŋ mɛn ba nyɔɔt. Yuk mäk dhiaŋ mɛn ba yac. Mäk dhiaŋ mɛn ba wath. Peth nya wan ɛ thin lakin wan ɛ ba thak. Ka ci wi̱c ɛ muɔl ɛ wath thɔk. Jak da ɣɔr ɛ yeth ɛ wäl ɛ jal kɔl ni cuɔl jal yeth ɛ wath. Kɛn in a ɛ kɔp ɛ kɔp ɛ in ɛn ba kɔp ɛ pɛr kɛ tɛk. Da läi mi tɔk kä läi mɔki wan a ŋin a kir ku bɛn ɛ tɔk kɛc ku ŋäny yɛ. Wä duɔk yɛ. Muk thul ɛ kuany ɛ jak kädɛ. Bi na ka ben ɛ cɔl. Ji̱ kɔp i̱ ji̱ ba wä tiɛŋ dɔ̱k ɛ mi ŋäny luɔp luɔp mi rac dhiaadɛ. Luɔp kä dhɛ cɔl. So jal ba kua dhiaŋ a wi̱i̱ dhiee ba dhie käc. Kɛn a ben col gɔn a bäny col gɔn. A bäny col gɔn. Jal nyi ya dɔk ca pi̱i̱th. Da ben ŋäny yi yee nɛ kɛ ba kua yier a wun mi gi̱i̱ kɛn wun nyak nyi ya. So da nyɔ ya nyany mɔ bi nyɔ jɔk kɔn yɔm nyɔ jɔk mi cuɔlɛ nyɔ jɔk complain nyɔ jɔk mi wi̱n kal bac. Ka ben kal bac diɛl ci ka maakɛ kɛ benɛ gin a maar kɔ nyany kɛ nyi yia. Ka yuri thaŋ kar nyi yia yɛn ba jaŋ nyɔ wät col ben ti ya da da bɔlɛ. Yɛn ba jaŋ a nyany yɛn a paŋ ji̱ ci kɛ dhi bä kɛ di lap wun ba nyany. Kɛ baŋ nyam yiŋ. Lan mi jɔk a nyany ka ben kɛ yiër a tɛk mi duɔ̱ŋ diɛl da ci ka weth ɛ mak dheth ɛ wä ci ka cuɔl i̱ yiër. Diɛl ci ka yiëë ji̱ yiwän wä ji̱ ca bul yiŋ tamam jal diɛl ki̱i̱w a kɛny path cuak wän. Ba thop mi na mar a nyany wä da yi̱t tɛk mi cam ji̱ diɛk dhäär bɛ guɔ. So nyɔ jɔk a nyany mɔn wä yi̱th kɛ ma̱a̱th mɔk fa wä kɛny ni nyɔ jɔk complain yi̱k wä kual yi̱k kɛ kɛny. Kɛ la jal cuɔl a tui̱ tui̱ kɛ yi̱k wän kɛ dhia weth jal ba kua wä dhiaŋ a dhil yiëë col. A wakɛth kɛ ba sakranin. Wakɛth. Namɔ ŋɔl i̱ yi̱k ni ka bɔp. Gɛ ka kal ba kua ba gɔny dhiaŋ. I̱ dhiaŋ kith ba makun i̱ ba guɔ. Jal ba kua tɛrɛ nut. Tɛrɛ nut. I̱ kal dhɔk. Jal ni yɛ ci ka lith yi̱k i̱ cɛth nyɔ jɔk ni ba sakran ni jɔk a sar mɔ kɔriam. Cɛth but i̱ kal dhɔk bäth. Kɛ bɛth i̱ cieŋ ɣɔn. Jal ni yɛ kɛ nya ben i̱ kop nyɔ yan kɛn bɛrɛ kɛn ya kɛn gɔny dhiaŋ gɔny dhiaŋ kal dhɔk ɣɔn. Ɛ cieŋ ɣɔn ci ka duat i̱ kith i̱ pic dhɛrɛ. Ka beth yuɔ̱ŋ, ka beth yuɔ̱ŋ piɔw dha kɛn tif a kɛl jal ba kua. Ɛ beth ca puɔth wäk. Ɛ ca path. Ka path ɔ cikɛ thiɛl beth tɛk ŋan jal. Cikɛ gok ɛ thibit ɔ bɔl beth. Beth a puɔth piny ba laap kal ba laap. Jal ba kua ri ca ben ɔ cikɛ gok ɛ timɔ. Ka beth yuɔ̱ŋ wi̱c jal ba kua kɛn tif a kɛl jal ni yia. Kululululu leny a kiw ni yia. Kɛnyɛ di kääl ba kua di ciani ben a wä leny mi dani nyak cieŋ wi̱i̱ a. Gin an dɔɔc bär dhul inut a pac. Wuli wä wɔw. Kɛ tuŋ kɛ pɛ puɔc jal gol nyimia. Nut a pac di ciani. Wi̱i̱ mɔ cuɔl ɔ cuɔp yɔ. Kä jal mi ba cam mu ma̱a̱th mɔn jal mi cuɔl a thɔrway. Ɛn a ba kuän. Ɛn puɔt u tɛny. Tɔŋ ka pɛr ya thɔrway. Kɛn a kääl nyi yia nyi yia na mɔr nyi yia ŋɛny kɛ ŋɛny a kɛl a bal ba kua kɛn ni di kääl ji̱ di ciaŋ ni pith gɔny mi dɔny. U jal ni ca ben wä. Wuli wa wä kɛ tuŋ jal gol ni mia. Wi̱i̱ a gɔ kɔp i̱ yɛ kɛn u thɔw wɛ wä jɔk. I̱ ci ben i̱ ba jaŋ mɛr. Yi̱ da wun bä ŋɛɛny a tha mɛr a ka leny cuil a guɔk i̱ kam ba kua kä nyi a buŋ leny ma nyak. Leny mɛn a kä leny i̱ yɛ buŋ thin mɛn a dɔŋ ba kua. Ulaw mi ca kɛ thieth rac la wa dɔɔc ben a bi ka wen dee a nyɔm a gɔli. A nyɔm a nyaari kuɔp law mi ni a kal yɛn ya ba barath kɛ pe puɔc. Law mi ni a rɛny yɛn. Cuŋ leny mɛni. A liŋ kuɔp wä wi̱i̱ a cuɔl a gɛn a cuɔl a liŋ ma gɛn mi dɔɔc a cuŋ nyi yɛ. Ji̱ ca kiw. Ji̱ ca kiw ki piny nyiŋin. Ka cuŋ leny. Kin ba kua tat. Ba kua yiëë da wun mi ŋɛɛny ca nyi yɛ dhal wäth kɛ wil ki nyi yɛ ba mɛn. Nyi yɛ dhɔk ya gun juɔk. Kua nɛy dhɔk ya pa bɔɔth kua nɛy. Ki gɔl kua kɔɔk ki kua rath. Gɔl a duɔ̱ŋ kɛ nyi yɛ kua rath. Peth ji̱ mi nɔk. Ya wi̱i̱ wä jal mi cuɔl wä cop yio̱w cäth nɔw. Ɛn a ba juɔk mi wän. Peth kuɔm mi dɔ̱c. Leny cuŋ. Leny cuŋ buŋ da ma kɛ leny cuŋ. Leny cuŋ ka nyi yɛ dɔk yɛ kal piny nyi ca diam. Kɛn di kal ba kua di cäŋ ni. Ŋa̱n a da pem jama gɔk wä lɔny ni ba jama yut yɛ law jak wä thɔk. Ki jama yut yɛ Jɔ̱ɔ̱n Garaŋ. Wun ji̱ kɔɔp kɛ ni ji̱ ba wä tiɛŋ dɔɔŋ. Ji̱ ba wä kuɔp social media. Ji̱ kɔɔp a dhɔk mɛ ŋɛɛny, ji̱ kɛ käc mɛ ŋɛɛny. Buŋ daam mɛ da paŋ cɔl. Lakin jam a gɔk dɛ kɛn a guɛlak cɔɔr piny ki ji̱ kany lɔk tuŋ dɛ ba jam mɛ kan thɔɔ. Wä lɔny a gɔk nɛ ja, wä lɔny a wäth wäth mer cɔl bɛn. Wi̱i̱ wä lɔny gɔk jam gɔn. Ka wuth thia̱a̱thin kɛ dhupɛ yɛp law Juba. Kɛ dhupɛ yɛp law Juba ni mi nuaa ni mi jäŋ ni mi dhɔŋ a yap law Juba. Ka mir cɔl wi̱i̱ wä lɔny. Ka gek cɔl a räth kuɔ̱ŋ anɛ kɛ dee räth kuɔ̱ŋ jiɛ gɔk pä cɛl cɛŋ ɣän. Jiɛ mɔk a näk cɛŋ räth kuɔ̱ŋ yɛth law da but a yɛw da bun a dɔɔc ki bun a rac. Yɛ ba cuk kuɔk kɛn räth kuɔ̱ŋ law kɛ dɔɔc ben yan nyi gɔk i̱ challenge lanɛ ba kuany räth ba guɔk a law cɔl yɛ pɛth wä kuany räth yɛ ba kuany räth. Lanɛ jaak a thɔw law a wäth kɛc ni kuany räth yan a cuk räth kɔp kɛ gin rac kɛ gin dɔɔc. Pɛth ji̱ ben a wäth kuɔp a lam cɔl. Kuɔp a wäth a rɛp di ciaŋ dɛ. Caŋ a mi la paw wä nyi yäp kuɔl kɛ i̱ da kɛ yäp law pi cɔɔt. Ba nya tha̱k kal mi lut kɛ nyi yia̱a̱ mi cuɔl a kua kɔɔk. Gɛn a miss background check. Amɛn a yia̱a̱ bɛ law bi cɔɔt nyi yia̱a̱ wa mɛn a ba yia̱a̱ bɛ law. Amɛn a ba cuk yap kɛ law kua rath wa mɛn a ba cuk yap kɛ law kua rath. Gɛn a guɔk background check. Gɛn a kiɛ ri̱ŋ thi̱n kä lup in yia̱a̱ bɛ law mɛni. Te jɛ ben a kɛ yap bɛ law. Di cieŋ a wäthi kuɔp ki kuɔp a kɔm yi̱k thaak kɛ dee cɛ ni gin mi cuɔl a cɔl mi lut buŋɔn, gin mi cuɔl a cɔl kɛ puɔth cɔl kɛ ni wa ba cɔl wa bɛɛr a kɛ cɔl buŋɔn. Ji̱ nyi bɛɛr ji̱ ba kuaar, ji̱ ba thath käl kɛ na bɛɛr ji̱. Kɛ pay yɛ ŋa̱ny yɛ kɛ na thɔk la yɛp la wa amɛ na yi̱ wä nyi yɛ dakal mi cuɔl a gol deŋ. Gɛn a ba tieŋ dakal. Wä da thath käl mi lam nam mɛn ni man a juup ɛn a lam mi can ji̱ kɛ da ba may nam yi̱ ba kɛ nam thaak di ci ka ciam thol kɛn a bi ba lam mi. Nam cuɔl a kiit man kiit ka may kɛ da ji̱ mi lam mi pɛth ji̱ mi wäth kɛ nam dhɛdɛ. Cɔl ba kuɔ̱ŋ. Gin mi cuɔl a cɔl mi nut buŋɔn kɛnɛ ji̱ ba kɛl ji̱ wä bɛɛr ŋan luthi kuɔth ŋan buŋɔn ji̱ bɛɛr ka kuaar. Wä ka bɛɛr ji̱ kuaar da thath käl mɔk mɔ ba gɔɔk gin aŋin. Thath käl mɔk ni mɔ ba gɔɔk gin aŋin. Ba thɛk gɔl aŋin a nyi gɔɔk gin aŋin. Kɛ yi̱ wä nyi yia̱ yɛn a ma kuany rɛth in. Law a jak nyi yia̱ ba law nyi yia̱ ben ba mia. Lakin da jam mi yik ba wä da nyi yia̱ yɛn a ma kuany rɛth. Da jam mi yik ba wä da nyi yia̱ na ka bɛɛr cɔl ben thiaw. So wa ku nɛn gɛ cɔl wa di ciaŋ wa ba cɔl wa pɛk kɛ jɛ kɛl wa ya guɔk däk kɛ li cu nɛ mi räth, räth ci ka guat räth ci ka guɔk di. Räth a yäŋ ɛn a cieŋ ɣöö naak ji̱ 3000 a näk cieŋ räth a yäŋ. Raan ni ka̱l a gär. Kɛ lɔŋ räth kuɔ̱ŋ di ciaŋ da kɛc mi rac i̱ law mi wä thiɔw law mɛn i̱ bɛ kɛ law ka ber law pɛth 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 cieŋ räth kuɔ̱ŋ a thaw ji̱. Ba do̱l a rac ben do̱l a cɛ dɛn a ci ber a rac ɛn a näk ji̱ bar kɛ dhäl ɛn a näk ji̱ kɛc pɛth räth kuɔ̱ŋ. Na kɛn a naak ji̱ cieŋ räth a yäŋ pɛth räth a yäŋ a rac ba do̱l a rac ba liny mɛn mɛn nyak do̱l a naak ji̱. Kɛ ji̱ bi lɛn. Dee wun ba tieŋ gär kuɔp a kɔm yut di ciaŋ wut a kän räth dee buŋ räth mi käl ɛ nɛn buŋ räth mi näk di ciaŋ. Piny a dit. Wa wut thieen ɛ rɛp kɛ jɛ kɛl kɛn käl räth kuɔ̱ŋ ba dham mi dit. Ɛ ba kuɔ̱ŋ a gɛr i̱ yɛ. So kɛ lɔŋ räth kuɔ̱ŋ käl i̱ yɛ ba dham mi dit di ciaŋ bä dham mi cuk lɛp ta̱a̱n kä tua̱a̱c ɔ kä tɔŋ. Ca bëëd ɛ kɛc ni lar kä wä käl ɛ kuay gɔn a can gul ku kän kä dham. Dee gin mi yɛ gin ni da räth mi käl ba jɛ räth nut ɛ nɛn. Kuɔp a kɔm i̱ gär tha ya wa thap kä jɛ kɔp i̱ räth ci ka käl ba jɛ räth nut ɛ nɛn ka päny wut thieen i̱ pe cɔt bä wä rɔk. Bini jam ni duat jur kɛ guɔk yiew nɛn kɛn wa da̱ŋ. Jam ni ba cuk cuɔp jam ni gɛl a kur a guɛl a gɛl kɛ cuɔp. Räth kuɔ̱ŋ ci ka kur lar kä wä käl ɛ kuay gɔ kuay gɔ wä käl ɛ pɛ dhaw wä käl ɛ kuay gɔ wä käl ɛ law mɛni. Kɛ lɔŋ wä nɛn ni dee ciaŋ ni da gin ma rac i̱ law räth kuɔ̱ŋ. Piec räth ɛ yäŋ kä räth guaŋ kä räth ku. Ay ri law ben. Kɛ lɔŋ nɛn yi kɛn jiɛ path cɔŋ lɔny. Piec nyɛl a cuɔl Alfred Kuɔth kɛn a ben ba dhun a commander. Kɛ lɔŋ a jiɛ di a thaw cɛŋ. Piec lam kɛn a jiɛ di a thaw cɛŋ. Piec pa gan a jiɛ di a thaw cɛŋ. Kɛ lɔŋ luɔp di cäŋ pa ɔ lany pan cuɔl a nyi yäär di muŋ dham a cakɛ piny. Poth ɔ lany puɔn cuɔl a piny kaŋ muŋ dham a cakɛ piny. Ba tieŋ piny, piny duay kä tieŋ piny cɔɔt a rɛpɛ kɛ jɛ kɛl. A gɔk tharɔth bɛ wu gɔk miri tharɔth da law mi duat yi wun. Pɛth cɔl ben kuɔth da liŋ yi wu dɔc. Wu tieŋ piny cɔɔt kä tieŋ piny duay. Ba wun a gɔk tharɔth bɛ a gɔk miri. Ji cɛrɛ ben ji kälä keny. Ji kɔm a kuɔm ŋɔ. Wu keth miri gɔk yi cɔɔc miri mi Junub Sudan. Kini da law ma duat yi wun i̱ SPLA-DC. Lam ma kɔl jal piny duay ba jaŋ SPLA-DC. Wu nyɔt ba nimri nɛn mi SPLA-DC wu jal piny, wu jal piny cɔɔt. Wun a cuak ji ki miri. A kat ji tuay di cäŋ. Ba piny cɔɔt ki piny duay. Piny cɔɔt ki piny duay a thaw cɔl di cäŋ. Ji ca wuth kut wun a ba tieŋ piny ka̱a̱ŋ mun dam a cak wä piny. Tuay mɔk a kal yi wä di cäŋ wä lith gin a rac a gok ji a kä bu tuay. Lanɛ da thakal meny cuɛt piök wä kal ji. Piny ji ben a nyɛ kɛ mal. Pieth wä ci ka cuɛt yi wän wä tieŋ piny ka̱a̱ŋ. Ki jam a rac a gɔk ji̱ ki nyiŋ piny duay ki nyiŋ gär. Nyiŋ piny cɔɔt. Piny many. Nyiŋ piny cɔɔt. Ki kuɔp SPLA-DC. Ba kuɔp SPLA wun a kɔp dhɔk wut tek di ciaŋ dɛ. Tieŋ gär. Ki tieŋ piny cɔɔt. Ki tieŋ piny duay. Wun a dee rac min a rac di ciaŋ. Wun a cuak ji̱ kä SPLA. Wun a cuak ji̱ kä SPLA. Ki kuɔp law min a yap a yi wun. Law SPLA-DC cam Salva Kiir. Junubin ben a cuŋ Salva Kiir. Wu kɛ dun a kɔ Egypt a cuŋ Salva Kiir. Ji̱ ka yap dɔɔlɛ yi buɔ̱ny. Buŋ sabab mi gɔw Salva Kiir cɔcɔ. Wun ka ji̱ kiɛt pa gan a mum kɛ gin ni ca kan thɔɔ. Wa du tith in ji̱ kuɔ̱ŋ nakä bɛ kuɔp lam a kɔl. Wa kɔ dɔk yiëë kuɔp ni tan. Ka pa gan ŋɛɛ wä, ka ŋɛɛ wä wä jal wä buɔ. I̱ cɔl. I̱ siasa mi lam lan wä ki da̱ŋ lam ba kiɛt. Lam a ben a Yesu ɔ gidam ji̱. Gɛ cɛth gɔ nyɔt jal pi cɔt. Ki gär ba ŋɛ ben. Ki piny duay. A na̱a̱k wa kä naŋ rac di ciaŋ ba kuɔp piny duay kɛ kuɔp piny cɔɔt. Wänɛ ba tieŋ piny ka̱a̱ŋ wä ca ben bä la cɔl a cuak yi wän. Dee kɔlɔŋ wä ŋen yi ca guɛ lɛk di ciaŋ. Ba sacrifice a guɔk yi wän. Ba sacrifice a guɔk yi wän. Kä ca lieth ji̱ cikɛ naak, a naak diaar, ji̱ cikɛ naak Kubai, ji̱ cikɛ naak Kac Ben, ji̱ cikɛ cuny dɔk a wan yi wä dhäär ya wi̱i̱ fa rɔm ɛmɛnɛ. Män ji̱ puɔt dɔk i̱ da tuany mi duat yi wän. Mucakɛl a cɛ kal a lam a kɔl gɛ nyɔt. U kal yi wä piny kaŋ lan a wän nyi gɔk support. Wän a kal tuac. Piny kaŋ mɛn ɛ cɛth kɛ di cieŋ kɛ tuac di cieŋ kɛ da̱a̱ dɛ wä biɛ bä cuak jiɛ bäth buk in bä rac ma guɔk yi wän kul kul. Ɔl a law thiath mɛn yap yi wän wä ba tieŋ guɔk bäth. Wä ca ŋɔl cuk. Ca ŋi̱ kal jam. A ca du ciek i̱ ciam. Ŋan wä pɛm wä kɔn i̱ piec ni bilɛ kin kä ben ɛ yɛ ya mia da tariba ma kɔny a yi wän. Yɛ ca kuny kɛ cieŋ yɛ kɔny a gula ni bilɛ yɛ kɔny a ni bilɛ ɛn ni bilɛ nu cek ya nyuɔm. Lan ba gi̱ bi mi ni kuɔk yi wä piny kaŋ. A kuɔp bɛ ciɛn a tɔ̱ jɛ wi̱i̱ kɔ law kɛ nyal i̱ mi na mak i̱ ciɛn i̱ kɛn ma ya neŋ i̱ mɛt piɛw ma yɛ ba ciɛkɛ. Buŋ nya cɔl ma pɛny ben wä cäŋ kɛl wä kɔk ya neŋ i̱ mɛt piɛw jal kɔla. Ba ji̱ ben a nyi bi wä kɛ nya cɔl jɛ a ki̱i̱ wä ya gɔk in ma rac wä ni bi la bi wä ka law wä tɔ̱ jɛ ya pɛny mɛt piɛw mi yot ba guɔk piny kaŋ mɛn. Wä nyi gɔk i̱ cɛ ŋuan. Wä bɛ nyi kuac. Wä ŋa̱ny bä wä ca ŋɔl i̱ cuk. Wä ca cuɛc ka yiɛk, wä ca pa̱a̱th i̱ thɔɔl, wä ca pur i̱ biɛl, wä ca guɔk jamɛ. Ya kɔp wä jal piny duay kɛ bäl kɛ dee kɛn piny kaak ni wä ba mutasa ben. Ka guɛɛt i̱ jam, ka käp yi ka jiäth, jɔk piny kaak kɛ dɔ̱ŋ piny ya cɔk bul jiɛ i̱ dɔɔr kuɛt. Ben a yam i̱ wän. Anɛn wä di cieŋ wä cäth i̱ ji̱ wä cäth i̱ ba ŋu lɔny da, ben a yam i̱ wän. Gäbäl kädɛ, piny kaŋ a jak a jiɛ däk, jiɛ däk bäth. Jal mi cuɔl a jak a dit bäny mi wän kɛ nyi luaak. Kä jak lual bɔŋ ku dɔŋ. Kä jak wä thɔw nyi yä. Jak a buɔl ku dɔŋ. Kä jak a dit a buɔl ba kuat bay. Ku dɔŋ. A dit ba kuaŋ ku ji̱ yä. Kä wi̱i̱ a yɔl kuany räth ni yä. Ku baŋ da jal duɔŋ wi̱i̱ wän jal lual luaŋ kɛ agun juɔk, agun juɔk ni liŋ da da. Ku baŋ da jal pa bɔɔth wi̱i̱ wän thiaw kɛ pa bɔɔth diŋ ma nyal. Piny kaŋ a ben tɛk ziada. So kɛ lɔŋ piny kaŋ u yudu cäth a kɛ kɛl di ciaŋ. Wä ni cäth a kɛ kɛl zere. Wä yio̱w mɛ ni paŋ yi ɣɔn kɛn mɔk ba tieŋ puɔ̱n naŋ piny kaŋ bɛn ɛ ɣäm di ɛ min ɛ duɔ̱ŋ läm cɔl. I̱ da mier mɛ ŋa̱ny thia̱a̱r lakin ka yut wä bä wä ba jɔk piny kaŋ wä ba nyuɔl piny kaŋ wä piny kɔp kɔp a gi̱i̱n ɛ, you know. Video mi wä cuŋ a kɛny. A guɛlɛk nuŋ guɔk official. Jam a cuɔp ɛnɛn jäŋ a ba tieŋ wä rɔk wä thieen gɛ ko̱ŋ guɔk kɔ rɔk mɛnɛ a duat yi̱k ɛ thɛn wat cuak ɛ mi̱i̱ri. Dee yiëë nyuth a mi̱i̱ri kɛn wä a bɔk ɛ jäŋ. Ji̱ ca ber i̱ mi̱i̱ri mɛnɛ kɛc mɛ kɛn mɛ nut bɔŋɔn. Wi̱i̱ mac mɛnɛ gɔc jäŋ wa ya kɛr jäŋ wa ber i̱ mi̱i̱ri mɛnɛ. Dee kuɔp a kɔm cɔl lɛ kɛn gɔc mac, gɔc mac, mac mɛnɛ ba yiëë yio̱o̱k kɛn a kuɔp a thiathin. Wä lɔny ba gɔc mac kɛn ma kuɔp a thiathin mɔ cɔl. Wä lɔny gɔc mac kɛn wa cɛ ka gɔc. Wä lɔny gɔc mac ka piɔk kɛn mi kɛn gɔc kɛ thiam. Pɛth kuɔp mɔk a kalu da lan wä thiathin ma tiɛŋ yɛw ma ni kɛ lɔŋ gɔc di ciɛŋ wun a ŋɛw wä lɔny wä thawali. Wun a kɛ bɛ ŋɛw wä lɔny wä. Puɔp ni kɛ ŋa̱n yi wä tamam ka cɛ la social media de jiɛ gɔk ya study tamam buŋ dan mi kuc ya kal cɔl kɛ yi ba mɛn wi̱i̱ pɛth mɛn. Puɔp ni kɔmɛ nɛ gɔc mac, gɔc mac, gɔc mac ba kɛn wä lɔny tam mac bäth. Wä jama guɔk wä lɔny gärɛny ŋɛn. Wä ka gɔc mac mɛn ba dee lɔny ji̱ bi̱i̱ kɛ wä kɛnɛ wä lɔny dee tiek wä jɛ dee tiek yɛ dhuni jɛ njakɛ leny. Kɛ nyi ca yɛ, kɛ nyi ca yɛ bä wä. Ba waat wän. Wun ca dɔk ya kuɔth. Ɛn a tiŋ nyuɔm mia. Ɛn a tiŋ nyuɔm mia. Nyuɔm a ben nyɛ gɛ ruɔc cɛn kɛ dhɔk a mu dhɔk ba dhɔk fiaw rabic ju kum pe cɔt. Dhɔk fiaw rabic nyuɔl cal mɛ gi baŋ kɛ buŋ dhɔk. Baŋ kɛ buŋ dhɔk. Kɛ bɛl ɛ kal dɛ kala baŋ kɛ kɔn dhɔk fiaw rabic ba gi mɛ gɔny a piɛ. Di cäŋ a kɔp a parom kɛn a kɛth wä lɔny Juba a cäk ji̱ ka wɛn a wɛn wä lɔny ŋɛw kal ka musaba gai bi wä lɔny ŋɛw kal. Wä lɔny wi̱c gɔ wil kuɔk cɔl a piec a parom, parom mɔ wä. Wä wi̱i̱ kal a dil kädɛ. Kuɔ lɔny mɛnɛ wä kal a kal a kɛl gul nyɛ räth kuɔl. A piec a parom ɛ kuɔp a kɔm cɔl lɛ gɔ liŋ yɛ cɔl a wɛn a wɛn kɛn wä lɔny mɛnɛ wä ŋɛw kal ɛ. Ya kɛ wä ruä. Kɛ lɔŋ kuɔn wä liŋ yi nyi yɛ ca kɛt ɛ kɛt. Yan ɛ kɛt in. Gɔl ɛ ca kɛt ɛ kɛt guɔ̱n räth kual. Akobo pa rɔm kɛ kɛny wä cuŋ wä lany ɛn wä cuŋ wä yɛ. Kɛny wä cuŋ wä lany ɛn wä cuŋ wä yɛ. Ka cath wä di ciaŋ. Wä cath ba kal. Ni mi ka cath Salva Kiir, cath ba kal. Ni mi ka cath Lam Akol. Kɛ lɔŋ i̱ ka i̱ mi Lam Akol di ciaŋ ba kal ɛ ben ɛl kɛny. Kɛ lɔŋ i̱ ka i̱ mi wä nyɔt ba kal ɛ ben ɛl kɛny. Benɛ kɔm la mɛn ɛ ben rɔɔd jiɛm. Wä bɛɛr yɛ jak wä lɛ kɛn wä ba kal kɛn wä lany kur yɔn. Jam a dɔɔc a dhäl kuɔth cɔl gɛ kur yɔn lɔ gɛ kur a media gɛ jɛ ka kur bɛ leny ba ɛŋɔ leny a nyak yɛ ben social media ba leny wä lany. A can jam a dɔɔc mɔk a kuɔk yɛ gɛ kur. Lan da ji̱ ma dɔaar ɛn jam ni. Kɛn ni kɛn wä cɔɔk wä lany ɛn wä cɔɔk yɔn. Thok wi̱i̱ ji̱ dee. A guɛlɛ kɛ gɔw ni jak käc mi gi̱i̱n wa wɛl a guɛlɛ kɛ di ciaŋ. Ku käc a dɔŋ ya na diarɛ kɛ cɛ ka bar cuɛ wä lith yun kɛnɛ nyɛl la cua la ma fathɛ dɛ. Wä wɛl a na diar ca wɛl a na diar. Pɛth ma fathɛ ŋɛn a sa ɛn a wɛl a ŋa kɛɛl mi a guɛlɛ pɛth ɛn a wɛl a ŋa kɛɛl bɔl a kɔkɛ. Bɔl bi cot ma fathɛ ɔnɔk. Aŋɔ ma man ma fathɛ. James weth kɛ nak diaal. Siathi mɔ cɔl kɛth bä yap guɔk mɛk. Kɛth bä yap guɔk siathi. Kɛth bä kɛth kɛ guɔk siathi. Ka wä lany wi̱i̱ yun. Wä lany wi̱i̱ yun wä lany gɔɔk jɛ mɔn. Wä lany gɔɔk nɛ ja wä lany buŋ dhaa mɛn wä lany mä pa̱a̱r mä nut lɛm cɔl daak wä nyi ka̱a̱ŋ bä thinɛ cuku pa̱a̱r kɔ lany buŋ dhaa mä nut kalɛ wa bɛn. Wä lany ba dhan wä lany a kuɔp a jiɛn wä lany kuc kuɔp. Wä lany ba jal liny. Ben a kuac a kuɔp wä social media kɛn. Pɛth jam ben a nyi wek da juɔk. Wä lany ba jal liny jam wä nyi kɔm yie ka liny wä ka kuɔp jam liny da jam ca kɛth ki yɔm a ba duar yi. Ŋa̱n a ŋäny a wä kɛn ni ciaŋ yɛ ba dha mɛk. Kɛ lɔŋ ya biok ila biok kɛ yut yɛ ba dha mɛk. A sen wä col lakin kɛ lɔŋ a mak liny kɛn jam ci ka tɛn ya ben. Wä ba tiɛŋ liny. Wä ben cäk piny wä ba tiɛŋ liny. Wä liny mi nɛ kal wä la nyasa. Ka maak liny. Da jam mi gi̱i̱ mi rɛny yɛ. Ben a lith käc a kɔɔp yɛ kɛn ji̱ kɔɔp kɛ kuɔp nyɛ kɔm ni kuɔp ni kä kuc wä lany kuɔp liny a ŋäny wä lany. So Thäth da kɛɛr nyi jiääk da ji̱ mi jiääk kä gɔn ca mi kɔk bi gin right, gin right. So ka ca i̱ wurum kɛ ni cik a ŋɛɛw buŋɔn. Ŋɛɛw jɛ kɛ ɣɛny. Yesu nu mi ŋɛɛw wä kɛ ɣɔr juɔk tiŋ mal mɛn. Wä lany päth Yesu wä lam cɔl. Ka ŋɛɛw wä. Cɔl ca path bɛn. Wä thieen kɛ da̱ŋ ɛ wä kɛ ya lam a kɔl ya musaba gai. Jiɛ thaw ka pruc, jiɛ thaw ka dhidhiaŋ. Kɛny mi buŋ a guɛlɛk. Ka ŋɛɛw lany wä cɔl a ŋɛɛw wä. Buŋ liny mi nyak yɛ wä bɛ da kɛt liny dan. Lakin jäŋ da liny. Wä ji̱ ca kɛt cieŋ Salva Kiir. Nua ba wadɛ, nua ba wadɛ, nua ba kɔlɛ waja, nua cɔl bɛ da tuŋ ki nua, cɔl bɛ da pan ka ki nua, cɔl bɛ da dɔlɛp ki nua. Bar cuɔ cɔl ca kɛt Nasir dhɛ bɛ bɛ da nua, wa bɛ da nua, wa nu pany daŋ nua. Wa nyi bɛ da kɛcɛ kɛl. Malakal mɛni jaka nua. Ka kiɛl cɔl. A ben Malakal mɛni dɔɔc ben da jaka nua. Jäŋ nu pany jaka Malakal. Ɛl mi video mi ɔ cuŋ a kɛn. Kuɔp a kɔm kɛ da̱ŋ guɛlɛ kɛ gɔk official da̱ŋ guɛlɛ nu gɔk official. Buŋ liny mi nyak. Liny ni tha dee mi na duac wi̱c jäŋ gɔc. Wä nɔk nu de pe cɔɔr kun jɛn wi̱c jäŋ gɔc. Jäŋ nam a ŋɔl shabab wi̱c jäŋ gɔc. Kɛ lɔŋ nam wä gɔc gɔc wä yot yi̱k kɛ da̱ŋ guɛlɛ ba mɛn. Kɛ lɔŋ jäŋ wä gɔc wä yot yi̱k kɛ da̱ŋ guɛlɛ ba mɛn. Video mi ɔ cuŋ a kɛn. Bye bye.